Kızım sen her şeyi baştan bir anlatsana bana. Baba. Mahur, iyi misin? İyiyim abicim. İyiyim, merak etme. Gayet iyiyim. Ne öğrenebildiniz baba? Kimmiş bu adamlar? Ne bileyim oğlum ben. Polisler bulmadı mı? Ya emniyetten daha şimdi geldik. Bulacağız diyorlar. Bulurlar inşallah. Aziz ne oluyor? Mahur silahlı saldırıya uğramış. Ne? Nasıl yani? Aşkım iyi misin? İyiyim Firuzan. İyiyim. Geçti gitti sağ ol. Nerede oldu peki? Ha, nasıl oldu? Fotoğraf çekiyordum. Adamın birini öldürdüler. Sonra da beni gördüler. Benim peşime düştüler işte. Nasıl kurtuldun peki? Kaçtın mı? Adamın biri yardım etti. Hangi adam? Bilmiyorum, tanımıyorum adamı. Neyi biliyorsun Mahur? Saldıranları bilmiyorsun, kurtaranı bilmiyorsun. Neyi biliyorsun? Abi ben bugün az kalsın öldürülüyordum. Sen farkında mısın? Sence şu an beni sorguya çekmenin sırası mı gerçekten mi? Tamam canım, çekiyorum çünkü o adamları bulmamız lazım. Abin doğru söylüyor Mahur. O adamları bulması lazım. Hepsini şirketinde işe alıp sabaha kadar çalıştırması lazım. Kürek mahkumu gibi. En sevdiği şey. Ne alakası var şimdi konumuzla? Hem şu haline bak be abi. Saat daha kaç? İçerisi leş gibi koktu. Abim. Canım. Çok mu içtin sen yine? Biraz uzanmak ister misin? Uzanmak istemiyorum. Uyumak da istemiyorum. Uyuyunca içemiyorum. İçmeyince sarhoş olamıyorum. O zaman da hayat çekilmez oluyor. Sen bir gelsin. Sen iyi misin? Yani biraz korktum tabii ama şu anda iyiyim. Şimdi söyle bakalım bana. Seni kurtaran bu gizli kahramanın pelerini var mıydı? Yoktu. Bayan deyip durdu bana biliyor musun? Bayan mı? Bayan. Alaturka bir kahraman. Sanki tam eksikliğini hissettiğimiz şey. Geçmiş olsun. Korkma. Baban yanındayken kimse senin saçının teline zarar veremez. Asla. Biliyorum babacığım. Hadi uyu. Çok zor bir gün geçirdin. Tamam. Sen de uyu ama. İyi geceler. İyi geceler. Sen gece olunca başını yastığa koy bakalım. O zaman göreceğim ben seni. Çok güzel oldu. Bir de bakalım. Hoş geldiniz. Biz sizi dün bekliyorduk. Kusura bakmayın. Bir işim çıktı da. Olur mu ne demek? Zeliş bizim de kızımız artık. Zeliş. Güzelim. Nasılsın? Ben çıkışınız için evrakları hazırlayayım. Tamam. Pardon. Doktor bir şey dedi mi? Şu anlık bir gelişme yok maalesef. Bir sonraki ay birkaç gün daha kalacak. Ne haber benim güzelim? İyi misin? Hı? Sıkıldın değil mi burada? Ne ettiler sana be güzelim? Tak bir gözlerini göreyim.
Bak bakalım bana. Bak hatırladın mı burayı? Maçtan çıkıp seninle buraya hamburger yemeye gelmiştik. Hatırlamadın mı? Maçı da kazanmıştık ha. Kim atmıştı golü? Hatırlıyor musun? Ha? Tamam o zaman bir ipucu vereyim sana. Dünyaca ünlü bir golcü. Tamam bir ipucu daha veriyorum. Afrikalı diyebiliriz. Hatırlamadın mı? Tamam. Hadi bak son ipucunu veriyorum sana. Sana formasını almıştık. Ha? Ya bütün gece çıkarmadın üstünden. Gittin onunla yattın ya uyudun hani. Hatırlamadın mı kız? Ha? Zeliş. Zeliş. Tamam konuşma. Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle. Aziz Bey'le mi görüşüyor? Kim arıyor? Abi ben dün kızınızı öldürmeye çalışan adamım. Nasılsınız? Ne diyorsun lan sen? Kimsin sen? Kızınızda bazı fotoğraflar var. O fotoğraflar bana değil de polise giderse kızınız ölür. Bunu söylemek için aramıştım. Ha öyle normal bir ölüm de olmaz. Oldukça acılı bir ölüm olur. Sen kimsin de bizi tehdit ediyorsun lan? Senin karşında kim var? Senin haberin var mı? Aziz Türel, yanlış mı aradım? Hele bir kızıma yaklaş. Hele bir kızıma yaklaşmayı dene seni parçalarım. Duydun mu? Seni paramparça ederim. Korkmak insani bir şeydir baba. Yani kendini ailenin reisi olarak gördüğün için korkunu gizlemek zorunda değilsin. Necati, bütün hırsımı senden çıkarırım. Aferin benim güzelim. Gel bakalım babası. Kollarımızı da sokalım. Saçımızı çıkardık. Güzel kızım. Şirin Hanım, sen de eve git hadi. Hasan dayı beklemezsin. Bir tas çorba içtiğini görmeden şuradan şuraya gitmem vallahi. Tamam hadi. Koy bir tas içeyim.
Bakayım bana. Ne güzel oldun. Kaldıralım bunları bakalım yavaş yavaş. Sonra birazcık uyuyalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aziz Bey. Durumdan haberdarsınız. Ailem tehdit altında. Evet, haberimiz var. Güvenilir adamlar mıdır? Siz hiç merak etmeyin Aziz Bey. Son derece güvenilir adamlar. İşlerinde profesyoneller. Tamam. Bir şeye ihtiyaç olursa haberdar edersiniz. Sağ olun Aziz Bey. Hayır. Hayır, adını bilmiyorum. Biraz önce arayıp telefonla tehdit ettiler. Çıkmadı numara. Tamam, siz yine de bir araştırın, belki bir şey bulursunuz. Teşekkür ederim. Dışarıdaki adamlar kim? Baba dışarıda tanımadığımız adamlar mı var? Özel bir güvenlik şirketiyle anlaştım. Bir süre buradalar. İyi de baba bu adamlara nasıl güveneceğiz ki? En nihayetinde maaş alan adamlar. O kadarını biz de düşündük herhalde. Bu herifin ne yapacağı belli değil. Ne yapayım? Daha güvenilir birini bulana kadar bu adamlar burada işte. Tamam, bitti bu konu. Kapatın artık. Haklısın babacığım. Ben şu dünkü adamı bir görmeye gideyim diyorum. Nereye gidiyorsun ya? Otur oturduğun yerde. Kızım sen daha dün saldırıya uğramadın mı? Ya baba ne yapayım? Gitmezsem de içimde kalacak. Ya belki adam benim yüzümden tutuklandı bile. Hayır efendim, tutuklanmadı. Ben emniyet müdürüyle konuştum. Hakim salıvermiş, tutuksuz yargılanacak. Yargılanacak mı? Herhalde. Düpegündüz adam vurmuş. Tamam, ben ilgileniyorum. Sen merak etme kızım. Tamam babacığım. İyi olur gerçekten ilgilensen olur mu? Çıkma bir yere, tamam mı? Tamam baba tamam merak etme buradayım. Sadık abi günaydın. Günaydın Mahur Hanım. Dışarı mı çıkacağız? Aha evet. Babanızın haberi var mı? Var. Şimdi konuştum yanından geliyorum. İyi, buyurun. Bir de bir çiçekçiye uğramamız lazım. Tamam. Nurhan. Söyle Sadık'ı arabaya hazırlasın. Sadık şimdi çıktı Aziz Bey. Anlamadım, nereye çıktı? Bilmem. Mahur Hanım'la çıktılar. Yok, bu kız beni öldürecek. Vallahi öldürecek. Sadık abi telefonunu alabilir miyim 2 dakika ya? Benimkinin şarjı bitmiş de bir şeye bakmam lazım. Buyur. Sağ ol. Sağ ol abi. Koydum şöyle. Burası herhalde ama. Birine mi bakmıştınız kızım? Evet, kitapçı Celal Bey'i arıyordum da ben. Kim soruyor acaba? Mahur ben. Yani daha doğrusu biz dün yeni tanıştık. Kendisi hayatımı kurtardı. Ben de teşekkür etmeye geldim de. Allah Allah. Hayatınızı mı kurtardı? Bana hiç bahsetmedi. Burada mı oturuyor? Tabii. Buyurun. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Niksar'da evimizdeyken küçük bir serçe kadar hürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Mevsimler ne çabuk geçiverdi. Unutmak, unutmak, unutmak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır. Fakat içimde şarkı bitti.
Ne işiniz var burada? Teşekküre geldim. Lüzumu yoktu. Nasıl buldunuz evimi? Kitapçının oraya gittim, oradan tarif ettiler. Birer kahve yapayım mı size? Senin markette işiyor muydu Şirin Hanım? Kahveleri yapayım giderim hemen. Yok yok, hiç gerek yok, zahmet olmasın. Zahmet olmaz canım. Nasıl içersiniz? Orta olsun o zaman. Buyurun bayan, buyurun. Buyurun. Sağ olun. Afiyet olsun. Sağ olasın Şirin Hanım. Annem de öyle içerdi kahveyi. Telvesi dibine çökünce daha güzel oluyormuş tadı, öyle derdi. Doğrudur. Kızınız da çok tatlıymış bu arada. Maşallah. Öyledir, öyledir. Sağ olun. Kızınıza okuduğunuz şiir de... Yani ben hiç duymamıştım. Çok güzelmiş. Cahit Külebi. Has şairdir. Bakayım ben bir ona. Bakın, iyidir. Ya tabii ben buraya aslında teşekkür etmeye geldim de... Ne yapmışım ki? Hayatımı kurtardınız. Yani resmen siper oldunuz bana orada. Ha. Yok, o sizi vurmamak içindi. Vurmamak için mi? Yani öyle mi? Öyle öyle. Eğitimini aldık biz. Arada kaynamayın diye sizi arkama aldım. Anladım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ha bunlar da sizin tabii, yani elim boş gelmek istemedim. Böyle çiçek aldım gelirken. Umarım beğenirsiniz. Yani çok güzeller tabii. Zahmet etmişsiniz. Yok canım, zahmet demeyelim de. Neyse o zaman ben kalkayım yavaştan. Size de rahatsızlık vermeyeyim artık daha fazla. Kahvenizi içseydiniz. Öyle gidin. Yok yok, bitti zaten, sağ olun. Ama sizin için yapabileceğim bir şey olursa... Yok. Teşekkürler. Zeliş. Güzelim. Uyuyamadın mı bir tanem? Ha? Günaydın. Ne güzel bir kızsın sen böyle ya. Adın ne? O konuşmaz. Dili laldır. Nasıl konuşmaz? Ufak bir hadise atlattı da o yüzden öyle. Pardon, nasıl bir hadise yani? Sormamda sakınca yoksa? Vuruldu. O günden beri ağzını bıçak açmıyor. Ben yani öyle ne diyeceğimi bilemedim. Ben konusunu açmak istedim. Sorun değil, sorun değil. Mahur Hanım, Aziz Bey arayıp duruyor. Siz bana yalan söylemişsiniz. Delilenmiş, canımı okuyacak benim. Tamam Sadık abi, bir şey yok, çıkıyoruz şimdi zaten. Geliyorum ben.
Ben gideyim artık. Beklerler. Teşekkürler tekrardan kahve için. Rica ederim. Ben geçireyim sizi. Geçmiş olsun. Sağ olun. Asıl size geçmiş olsun. Bayan. Çok dikkatli olun. Peşinize düşecekler. Düşsünler, yapacak bir şey yok. Bir saniye. Ne oldu? Kardeş arabaya bin. Arabaya bin. Ne oldu? Şirin Hanım. Ne oldu? Zelişan siz de eve gidin. Bir şey mi oldu? Ya dediğimi yap. Çıkın çabuk çıkın. Takip altındasınız. Ne? Gidin çabuk. Çabuk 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 çabuk. İsmin ne kardeş? Sadık. Sür Sadık kardeş hadi. Hızlan geliyorlar. Ya polisi arayalım, bir şey yapalım. Önce bassana şu gaza. Bas. Daha ne kadar basayım? Biraz daha bas, sonuna kadar bas. Sadık abi dikkat et. Sadık abi dikkat et, çarpacağız. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Gaza basarsan gelmeyecek. Çok hızlı gidiyoruz. Sıkı tutunun. Bekle. Bekle. Bayan sıkı tutun. Ne? Bekle. Bekle. Şimdi. Tamam geçti. Sakin. Takla atıyorduk az kalsın. Atmayız. İyi misiniz? Tamam dayı sen de rahatla ya. Geçirdim pençelerden direksiyona. Rahatla tamam geçti. Tabii canım, biz de kapı duvar kırıyoruz her gece. Ay nerede? Ay vallahi aylardır tık yok. Sadık kardeş, bana bir taksi çağır da gideyim ben. Biraz bekleyebilir misiniz? Yok evde kızım bekler şimdi. Birkaç dakika sadece lütfen. Kuruduk kaldık burada vallahi. Allah Allah. Hayatım, ben seni birazdan arayayım mı? Görüşürüz. Baba! Mahur neredesin sen? Bir de kaçıp gitmeye mi başladın? Özür dilerim ben. Kabul etmiyorum özrünü. Sadık sende hiçbir kafa yok. Daha dün saldırıya uğramadı bu çocuk. Aziz Bey aslında... Ne Aziz Bey? Baba, Sadık abinin bir suçu yok. Ben ona yalan söyledim dışarı çıkabilmek için. Aferin kızım. İyi halt ettin. Çok iyi halt ettin. İyi günler. Siz Mahur'un arkadaşı mısınız? Bana hiç söz etmemişti bu kadar yakışıklı bir arkadaşı olduğundan. Arkadaş değiliz. Siz yoksa Mahur'u kurtaran adam mısınız? Ay, dünden beri evde sizden bahsediliyor. Adeta kahraman oldunuz. İyi. Firuzan, Mahur'un annesiyim. Üvey annesi tabii.
Celal. Çok memnun oldum. Neyse, iyi günler. Kızımın hayatını kurtardığınız için tekrar teşekkür ederim. Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Gerçi bütün kadınlar tehlikelidir. Belki de korkmalısın, bilmiyorum. Biraz ihtiraslıdır sadece. Dekoltesinden anlamışsındır. Ne diyorsun kardeş sen? Bazen bana da oluyor. Yani karşında dekoltesi olan bir kadın olunca bakmamak çok zor oluyor. Baksan o da olmuyor. Aslı da böyle rahatsız olmuş gibi kapatır hemen eliyle. Madem kapatacaksın niye giydin? Değil mi? Aziz Bey gelirken yolda takip edildik. Anlamadım. Yine o adamlar mı? Evet o adamlar. Ama Allah'tan Celal Bey yanımızdaydı da. Burada mı? Çağırın gelsin, bekletmeyin kapıda. Ayıp şey ya. Dünyanın en büyük gerilimi bu bence. Dekolte gerilim. Bir şey içer misin? Ondan bizde yok sanırım. Celal Bey, Aziz Bey sizi bekliyor. Buyurun. Memnun oldum. Celal Bey. Ne hoş sohbet bir adam. Hoş geldin evlat. Aziz ben. Mahur'un babasıyım. Bu da İlhan. Küçük oğlum. Geç otur. Ben kalmayayım. Evde kızım bekler. Bir badire daha atlatmışsınız. Kimdir bu adamlar? Necidir biliyor musun? Yok, bilmiyorum. Kardeşimin hayatını kurtardın. Sana borçlandık. Borcunuz falan yok. Tasalanmayın. Yine de senin için yapabileceğimiz bir şey olursa... Yok. Ben kaçayım öyleyse. Bana müsaade. Bu o adam. Fabrikada öldürülen adam. Savcı Ali Güven Öz Yılmaz konser alanı saldırısıyla ilgili yeni delillere ulaşmış ve soruşturmayı derinleştirmişti. Cinayetin dava ile ilgisi olup olmadığı konusunda yetkililer henüz kesin bir açıklama yapmış değil. Polis saldırının kim ya da kimler tarafından düzenlendiğini araştırıyor. Bir süredir haber alınamayan Cumhuriyet Savcısı Ali Adam Güven savcı mıymış yani? Allah kahretsin. Baba ne yapalım? Arayalım mı adamları? Yerinizde olsam bulaşmazdım. Adamlar savcıyı öldürmüşler arkada iz bırakmadan. Ben gördüm ama. Ben gördüm, fotoğraflarını çektim. İyi halt ettin kızım. Çok iyi halt ettin. Şimdi adamlar senin peşinde. Daha demin öldürmeye çalıştılar. Yalnız öldürmeye çalışmadılar. Takip ettiklerini bilin istediler. Nereden biliyorsun? Biliyorum çünkü öldürmek isteseler şu an ölmüş olurduk. Adam öldürmek öyle zor iş değil. Sağ ol ya. İçimizi rahatlattın. Ben hakikati söylüyorum. Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Böyle hayatımızın sonuna kadar evde mi saklanacağız? Yani ben söyleyeceğimi söyledim. Bir hal çaresi bulunur. Sonuçta devlet var, polis var. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Değil mi? Hadi bana müsaade. Celal Bey. Evet. Gel 2 dakika konuşalım seninle. Gel. Lütfen otur. Celal Bey, vaziyet ortada. Mahur benim her şeyim. Seninle ilgili biraz bir şeyler öğrendim. Askermişsin. Bu koruma işlerinden anlıyor musun? Artık yapmıyorum. Rahatsızlığı olan bir kızım var, onunla ilgileniyorum. Geçmiş olsun. Peki bana birilerini bulabilir misin kızımı koruması için? Önerebileceğim bütün arkadaşlarım şehit oldular. Özel şirketler var, onları arayın derim. Yok, onlara güvenemem. Nasıl güveneyim? Bu adamların eli kolu çok uzun. Haklısınız. Ben de olsam ben de güvenmezdim. Yardımcı olamam diyorsun yani. Maalesef, kusura bakmayın.
Anladım. Yine de senin için yapabileceğim bir şey olursa... Yok. Sağ olun. Hadi eyvallah. Maraşlı. Böyle diyorlar değil mi sana? Benim ilk eşim rahmetli. O da Kahramanmaraşlıydı. Ben çok severim orayı. Merttir insanı. Nedir bu? Kızım hastaymış. Belki bir yardım olur. İyilik yap denize at demişler Aziz Bey. Balık bilmezse Halik bilir. Hadi eyvallah. Tarih 11 Ocak. Saat gece 2. Dün bir kızla tanıştım. Adı Mahur. Kız fabrikada fotoğraf çekerken başını belaya koydu. Ben şaşkını ararken tesadüfen oradaydım. Kız bir cinayet görmüş. Adamlar peşine düşmüşler. Öldürülen bir savcı. Tesadüf. Zeliç'in yaralandığı olayı soruşturan savcıymış. Belli ki adamlar Mahur'un peşini bırakmayacak. Mahur. Çok güzel bir isim. Bugün biraz yorgunum. 4. küre başladık. Doktorlar umutlu konuşuyor. Atlatabileceğimi söylüyorlar. Ama ben inanmadım tabii. Hastanın moralini yüksek tutalım oyunları bunlar. Sen de ne yersin ya bu oyunları anne? Yemedim tabii. Sen şimdi New York'tasın. Orada saat kaç? Dur bakayım. Sabah 8 falan sanırım. Senin için epey kayıt yaptım. Baban ben ölünce verecek sana onları. Çok kızıyor bana. Neden Mahur'a söylemiyorsun diyor. Ama gelsen ne yapacaksın ki? Üzülmekten başka bir şeye yaramaz. Ben dönülmez yola girince haber verecek sana. Ama maalesef seni bu konuda asla affedemeyeceğim anneciğim. Biliyorum, biliyorum beni asla affetmeyeceksin. Ama o okula girmek için o kadar çok çalıştın ki ben buna engel olmak istemedim. Mahur. Yine mi kayıt? Mahur arıyor. Sen arıyorsun. Mahur. Kızım, erkencisin. Okula gitmem lazım. Bir hocayla randevum var. Havalar nasıl? Her şey yolunda.
Senin sesin biraz yorgun geliyor sanki. Yok, soğuk algınlığı sanırım. Ne bileyim, bir keyifsiz kalktım ben bu sabah. Hayatımda gördüğüm en iyi yalancısın anne. Anlat bakalım. Biriyle tanışmadın mı hala? Aman anne. Aman anne falan deme. Aman deme. Bak işkol olup çıkacaksın diye aklım çıkıyor. Mahur. Kızım. Hayatını yaşa. Bak biz bugün varız. Yarın yok. O nereden çıktı şimdi anne? Böyle şeyler söylemeni istemiyorum. Bak zaten çok uzaktayım. Burnumu da tutuyorsunuz. Babam nasıl? Ah iyi, iyi. Bildiğin gibi. İş, güç işte. Başka bir şey yok. İyi tamam. Ben ararım sonra yine. Herkese selam söyle. Söylerim. Seni seviyorum. Ben de seni. Ben de seni seviyorum anneciğim. İyi günler Celal Bey. Bankamız 20 bin liraya kadar kefilsiz kredi sunuyor. İlgilenir misiniz acaba? Yok. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Zeliş. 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 Gidiyoruz. Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Sakin ol benim güzelim. Tamam. Sakin ol. Bir şirket uzun menzil uçuşlar yerine kısa mesafeli helikopter kiralama ya da ambulans uçak filosuna yatırım yapıyormuş. 2 tane Challenger 850, bir tane de 604'ümüz var baba. Geçen yıl filomuza kattığımız uçaklar. Birisi bakımda, diğer ikisi de havada şu an. Güzel. Ama dikkat edelim, altından kalkamayacağımız mali yükler almayalım. Merak etme baba. Zaten Sivil Havacılık Konferansı'nda tanıştığımız birçok yatırımcı her gün kapımızı aşındırıyor. Sen bu güvenlik şirketlerini araştırdın mı Mahur için? Araştırdım. Baba bunların hepsi sıkıntı. Birini satın alsalar biteriz. Güvenemeyiz. Haklısın. Güvenebileceğimiz biri lazım. Emniyet ne diyor? Konuşacağım baba. Konuşacaksın. Kızınızda bazı fotoğraflar var. O fotoğraflar bana değil de polise giderse kızınız ölür. Bunu söylemek için aramıştım. Ha öyle normal bir ölüm de olmaz. Oldukça acılı bir ölüm olur. Canın mı sıkkın senin? Hı? İşle mi ilgili? Ha yok. Mahur'u düşünüyordum. Birini bulmak lazım. Korumak için mi? Bu dünkü çocuk ne oldu? Eski askermiş. O pek gönüllü değil gibi. Vallahi ben senin yerinde olsam ne yapar eder ikna ederim. Baksana çocuk hiç düşünmeden kurşunların önüne atmış kendini. Ya nasıl ikna edeceksin ki? Bunun kızı hasta değil miydi? Sen söylemiştin. Senin tanımadığın hastane doktor mu var?
Ben 20 yaşında falanım o zaman. Bir de bir amcam var. Bunun da 2 tane oğlu var. Biri 10, öbürü işte 7. Sonra bir kızları oldu. Tekne kazıntısı. Aradan bir vakit geçti. Ben dayanamadım, sordum. Amca dedim, kız çocuk mu daha keyifli, erkek çocuk mu? Böyle bir durdu. Yüzüme baktı. Oğlum dedi, biz kız gelince anladık. Biz bu zamana kadar evlat diye odun sevmişiz dedi. Ya evlat evlattır tabii. Değil. Kız çocuk bambaşkadır Maraş'ta. Bir de düşkün olur babaya. Mahur da benim bir tanem. Bütün gece benim gözüme hiç uyku girmedi. Eğer ona bir şey olursa ben kendimi asla bağışlamam. Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam. 2 hafta. Sonrasına karışmam. Daha lafımı bitirmeden. Lafın tamamı ahma denir. Eyvallah. Doktor hanım durum nasıl? Ciddi bir şey yok. 2-3 saat tutalım, sonra çıkartırsınız. Tamam, sağ olun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Thank you.